Чӑваш Енри Следстви комитечӗ пӗлтерни тӑрӑх, кӑҫалхи ҫӗртме уйӑхӗн варринче Ҫӗрпӳри хӗрачана вӗлернӗ ҫамрӑка явап тыттарнӑ. Ниҫта та ӗҫлемен, наркотик сутса пурӑннӑ 23 ҫулхи ҫынна вӗлерекене республикӑн Аслӑ сучӗ айӑпланипе 20 ҫуллӑха кирпӗч шутлама ӑсатӗҫ. Следствипе суд каччӑна наркотиксен ҫаврӑнӑшӗпе тата ҫул ҫитмен хӗрачана кирлӗ вӗлернӗшӗн айӑплать. Чӑваш Республикин Аслӑ сучӗн приговорӗ тӑрӑх айӑпланакана 20 ҫуллӑха тӗрмене хупнӑ, 150 000 тенкӗ штраф панӑ. Тата каччӑн сиен кӳнӗшӗн вӗлернӗ хӗрачан амӑшне пӗр миллион ҫурӑ саплав тӳлемелле пулӗ. Хальхине суд приговорӗ вӑя илмен.